Seigneur est proche, venez, adorez-le. Le Seigneur est proche, venez, adorez-le. Venez, crions de joie pour le Seigneur, acclamons le rocher qui nous sauve. Allons devant lui en action de grâce, au son des musiques, acclamons-le. Le Seigneur est proche, venez, adorez-le. Car c'est un Dieu grand que le Seigneur, un roi grand par-dessus tous les dieux. En sa main sont les creux de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. À lui la mer, c'est lui qui l'a faite. La terre ferme, ses mains l'ont façonnée. Le Seigneur est proche, venez, adorez-le. Entrez, courbons-nous, prosternons-nous, à genoux devant le Dieu qui nous a fait, car c'est lui notre Dieu, et nous le peuple dont il est le berger, le troupeau que mène sa main. Le Seigneur est proche, venez, adorez-le. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. Le Seigneur est proche, venez, adorez-le. Béni sois-tu, Seigneur Jésus, agneau sans tache, toi qui enlèves le péché du monde. Béni sois-tu, Seigneur Jésus, agneau sans tache, toi qui enlèves le péché du monde. Béni sois-tu pour Jean qui a scruté la nuit, cherchant son bien-aimé. Il l'a entendu, sautant sur les montagnes, bondissant sur les collines, pour chercher la brebis perdue. Béni sois-tu, Seigneur Jésus, agneau sans tache, toi qui enlèves le péché du monde. Béni sois-tu pour Jean le Baptiste, qui a montré l'agneau véritable. Il a reconnu dans le sein de Marie l'espérance des nations, et son
cœur abondit de joie dans la puissance de l'Esprit. Béni sois-tu, Seigneur Jésus, agneau sans tache, toi qui enlèves le péché du monde. Psaume 20. Visite la terre, bénis-la de ton amour, toi l'espoir de toute chair. Viens nous sauver, viens Seigneur Jésus. Visite la terre, bénis-la de ton amour, toi l'espoir de toute chair. Viens nous sauver, viens Seigneur Jésus. Seigneur, ta force réjouit le roi. Combien ton salut le comble d'allégresse. Tu lui as accordé le désir de son cœur. Tu n'as point refusé le souhait de ses lèvres. Car tu l'as prévenu de bénédiction de choix. Tu as mis sur sa tête une couronne d'orphin. Tu lui as accordé la vie qu'il demandait. Longueur de jour encore et à jamais. Grande gloire lui fait ton salut. Tu as mis sur lui le faste et l'éclat. Oui, tu l'as mis en bénédiction pour toujours. Tu le réjouis de bonheur près de ta face. Oui, le roi se confie dans le Seigneur. La grâce du Très-Haut le garde du faux pas. Ta main trouvera tous tes adversaires. Ta droite trouvera tous tes ennemis. Tu feras d'eux une fournaise de feu. Au jour de ta face, Le Seigneur les engloutira dans sa colère. Et le feu les avalera. leurs fruits tu l'ôteras de la terre. Leurs semences d'entre les fils d'hommes. Ont-ils tramé le mal contre toi? Mûri leur plan, ils n'auront pas le dessus. Oui, tu leur feras tourner le dos. Contre eux tu banderas ton arc. Lève-toi, Seigneur, dans ta force. Nous chanterons, nous jouerons pour ta vaillance. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Visite la terre, bénis-la de ton amour, toi l'espoir de toute chair. Viens nous sauver, viens Seigneur Jésus. Psaume 102. Bénis le Seigneur, mon âme, et les fonds de mon être sans ses noms. Bénis le Seigneur, mon âme, n'oublie aucun de ses bienfaits. Lui qui pardonne toutes tes offenses, qui te guérit de toute maladie,
rassasie de bien tes années, et ta jeunesse comme l'aigle se renouvelle. Le Seigneur qui fait œuvre de justice, qui fait droit à tous les opprimés. Il révéla ses saints à Moïse, aux enfants d'Israël ses hauts faits. Le Seigneur est tendresse et pitié, lent à la colère et plein d'amour. Elle n'est pas jusqu'à la fin sa querelle, elle n'est pas pour toujours sa rancune. Il n'agit pas envers nous selon nos fautes, ne nous rend pas selon nos offenses. Comme est la hauteur des cieux sur la terre, puissant est son amour pour qui le craint. Comme est loin l'Orient de l'Occident, il éloigne de nous nos péchés. Comme est la tendresse d'un père pour ses fils, tendre est le Seigneur pour qui le craint. Il sait de quoi nous sommes façonnés, il se souvient que poussière nous sommes. L'homme, ses jours sont comme l'herbe, et la fleur des champs qui fleurit. Sur lui qu'un souffle passe, il n'est plus, jamais plus ne le connaîtra sa place. Mais l'amour du Seigneur pour qui le craint est de toujours à toujours. Et sa justice pour ceux qui gardent son alliance, qui se souviennent d'accomplir ses volontés. Le Seigneur a mis son trône dans les cieux, par-dessus tout sa royauté domine. Bénissez le Seigneur tous ses anges, héros puissants, ouvriers de sa parole. Bénissez le Seigneur et ses armées, serviteurs ouvriers de son désir. Bénissez le Seigneur toutes ses œuvres, partout où s'étend son empire. Bénis le Seigneur, ô mon âme, et du fond de mon être son saint nom. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Visite la terre, bénis-la de ton amour, toi l'espoir de notre chair. Viens nous sauver, bien Seigneur Jésus. Cantique de Michée, page 330. En ce jour-là, oracle du Seigneur, je veux rassembler les éclopés, rallier les brebis égarées et celles que j'ai maltraitées. Des éclopés je ferai un reste, des fatigués des nations puissantes. Alors en Sion le Seigneur régnera sur elle, dès maintenant et à jamais. Et toi, Jérusalem, demeure de la fille de Sion. À toi va revenir la souveraineté d'antan, la royauté sur la maison d'Israël. Et toi, Bethléem Ephrata, le moindre des clans de Juda, c'est de toi que naîtra celui qui doit régner sur Israël. Ses origines remontent au temps jadis, aux jours antiques. C'est pourquoi le Seigneur les abandonnera jusqu'au jour où doit enfanter celle qui doit enfanter. Alors le reste de ce frère reviendra, et lui se dressera et fera paître son troupeau. Par la puissance du Seigneur, par la majesté du nom de son Dieu, Ils s'établiront désormais, car il étendra son pouvoir.
jusqu'aux extrémités du pays. Lui-même, il sera leur Père. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 95. Ivres de joie, vous puisserez les eaux aux sources du salut. Ivres de joie, vous puiserez les eaux aux sources du salut. Chantez au Seigneur un chant nouveau, chantez au Seigneur terre entière. Chantez-le, bénissez son nom. Proclamez jour après jour son salut, racontez aux païens sa gloire. À toutes les nations ses merveilles. Dieu est grand et louable hautement, redoutable par-dessus tous les dieux. Néant tous les dieux des nations. C'est Dieu qui fit les cieux, devant lui splendeur et majesté. Dans son sanctuaire, puissance et beauté. Rapportez au Seigneur, Fils des peuples, rapportez au Seigneur gloire et puissance. Rapportez-lui la gloire de son nom. Présentez l'oblation, portez-la lui, adorez Dieu dans son parvis de sainteté. Tremblez devant lui, terre entière. Allez dire chez les païens, Dieu est roi, il fixa l'univers inébranlable. Il prononce sur les peuples avec droiture. Joie au ciel, exulte la terre, que gronde la mer et sa plénitude, que jubile la campagne et tout son fruit. Que les arbres des forêts crient de joie. À la face du Seigneur, car il vient pour juger la terre. Il jugera le monde en justice et les peuples selon sa vérité. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, au Dieu qui était et qui vient, pour les siècles des siècles. Amen. Ivres de joie, vous puiserez les eaux aux sources du salut. De saint Ambroise au IVe siècle, l'annonce à Zacharie au temple. Zacharie dit à l'ange qui lui était apparu dans le temple, « Comment saurais-je que cela va m'arriver ?» Alors l'ange lui répondit, « Je suis l'ange Gabriel qui me tient en présence du Seigneur. J'ai été envoyé pour te faire cette annonce. Tu vas être muet, sans pouvoir parler, jusqu'au jour où tout cela se réalisera, parce que tu n'as pas voulu croire à ma parole. » Le manque de foi du prêtre Zacharie est donc châtié par le silence, alors que la foi des prophètes était attestée par leurs paroles. « Crie », est-il dit au prophète Isaïe. Et il répond, « Que crier? Que toute chair est de l'herbe ?» Frères, vous voyez l'ordre donné et l'empressement à obéir. Vous constatez l'attitude qui interroge et l'obéissance qui rend l'oracle. Isaïe croyait puisqu'il demandait « Que crier ?» Et parce qu'il croyait, il a prophétisé. Mais Zacharie, parce qu'il n'a pas cru, n'a pu parler. Mais il leur faisait des signes et il demeura muet. Ce mystère n'est pas réservé à un seul homme,
ni pour Zacharie seul le silence. L'ange ordonne à Zacharie de se taire, il enlève la parole à Israël. C'est un ordre d'autorité non humaine, mais divine, que nul ne parle à Dieu s'il ne croit pas au Christ. Aussi, frères, croyons afin de parler. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. Il y avait au temps d'Hérode le Grand, roi de Judée, un prêtre du groupe d'Abia, nommé Zacharie. Sa femme aussi était descendante d'Aaron. Elle s'appelait Élisabeth. Ils étaient l'un et l'autre des justes devant Dieu. Ils suivaient tous les commandements et les préceptes du Seigneur de façon irréprochable. Ils n'avaient pas d'enfants car Élisabeth était stérile et de plus, ils étaient l'un et l'autre avancés en âge. Or, tandis que Zacharie, durant la période attribuée aux prêtres de son groupe, assurait le service du culte devant Dieu, il fut désigné par le sort, suivant l'usage des prêtres, pour aller offrir l'encens dans le sanctuaire du Seigneur. Toute la multitude du peuple était en prière au dehors, à l'heure de l'offrande de l'encens. L'ange du Seigneur lui apparut, debout à droite de l'autel de l'encens. À sa vue, Zacharie fut bouleversé, et la crainte le saisit. L'ange lui dit :
Sois sans crainte, Zacharie, car ta supplication a été exaucée. Ta femme Élisabeth mettra au monde pour toi un fils, et tu lui donneras le nom de Jean. Il sera dans la joie et l'allégresse, et beaucoup se réjouiront de sa naissance, car il sera grand devant le Seigneur. Il ne boira pas de vin ni de boisson forte, et il sera rempli d'Esprit Saint dès le ventre de sa mère. Il fera revenir de nombreux fils d'Israël au Seigneur leur Dieu. Il marchera devant en présence du Seigneur avec l'esprit et la puissance du prophète Élie, pour faire revenir le cœur des pères vers leurs enfants, ramener les rebelles à la sagesse des justes et préparer au Seigneur un peuple bien disposé. Alors Zacharie dit à l'ange, « Comment vais-je savoir que cela arrivera ? Moi, en effet, je suis un vieillard et ma femme est avancée en âge. » L'ange lui répondit, « Je suis Gabriel et je me tiens en présence de Dieu. J'ai été envoyé pour te parler et pour t'annoncer cette bonne nouvelle. Mais voici que tu seras réduite au silence et jusqu'au jour où cela se réalisera, tu ne pourras plus parler parce que tu n'as pas cru à mes paroles. Celles-ci s'accompliront en leur temps. » Le peuple attendait Zacharie et s'étonnait qu'il s'attarde dans le sanctuaire. Quand il sortit, il ne pouvait pas leur parler. Et ils comprirent que dans le sanctuaire, il avait eu une vision. Il leur faisait des signes et restait muet. Lorsqu'il eut achevé son temps de service liturgique, il repartit chez lui. Quelque temps plus tard, sa femme Élisabeth conçut un enfant. Pendant 5 mois, elle garda le secret. Elle se disait, « Voici ce que le Seigneur a fait pour moi en ces jours où il a posé son regard pour effacer ce qui était ma honte devant les hommes. » Acclamons la parole de Dieu. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Pour amour de la tige de Jessé, si une dressée pour tous les peuples, devant toi les rois se tiennent en silence, et les peuples se prosternent. Viens Seigneur, libère-nous, ne tarde plus. Viens Seigneur, viens nous sauver. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut. Dans la maison de David, son serviteur, Comme il l'a dit par la bouche des saints, c'est d'autrefois ses prophètes. salut qui nous arrache l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scelle avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner l'affranchi de la crainte et de livrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, Tu marcheras devant la face du Seigneur pour
ce chemin. Tu annonceras à son peuple le salut, en rémission de ses péchés, Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre, qui gisent dans l'ombre de la mort, Et guide pour nos pas au chemin de la paix. gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Au rameau de la tige de Jessé, signe d'essai pour tous les peuples, devant toi les rois se tiennent en silence, et les peuples se prosternent. Viens Seigneur, libère-nous, ne tarde plus. Viens Seigneur, viens nous sauver. Trisagion dans les psautiers, page 351. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Ô Seigneur, qui pourrait s'acquitter envers toi en retour de tous tes bienfaits, ô bon qui saurait te remercier comme il conviendrait, Saint immortel, aie pitié de nous. Ô glorieux qui serait capable de te glorifier assez, qui pourrait te louer, ô immense, Saint immortel, aie pitié de nous. Quelle bouche serait-elle assez de chanter, ô merveilleux? Quelle langue pourrait raconter tes gestes, ô adorable? Saint immortel, aie pitié de nous. Quelle intelligence te connaîtrait, ô éminent? Pour nous misérables, nous sommes impuissants à te glorifier. Saint immortel, aie pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Comme nous l'avons appris du Sauveur, et selon son commandement, nous osons dire: Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que